Аммаҕа хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программаннан саҥа дьиэ тутуута саҕаланна. Бу күннэргэ Аммаҕа хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программаннан саҥа элбэх квартиралаах дьиэ тутуута саҕаланна. Саҥа объект Амма улууһугар 5 мэндиэмэннээх 34 квартиралаах иккис дьиэннэн буолуоҕа. Тутууну Ницстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннүүр. Амма улууһугар быйыл элбэх кыбартыыралаах үс дьиэ тэҥинэн тутуллуоҕа. Ол курдук бастакы биэс мэндиэмэннээх дьиэ тутуута Молодежнай уулуссаҕа ыытылла турар. Онтон бу күннэргэ аны Киринскэй уулуссаҕа иккис биэс мэндиэмэннээх 34 квартиралаах дьиэ тутуута саҕаланна. Бу саҥа дьиэҕэ Амма нэһилиэгин түөрт хаарбах туруктаах дьиэлэрин олохтоохторо киириэхтэрэ. Дьиэбит олох наһаа аварийнай тутуруктаах уонна онно олорбуппут ыраатта. Уонна бу дьоро күнү, бу бүгүҥҥү оттон хаҥа таас дьиэбит сваята түһэрин кэтэспиппит. Олохтоохтор бары оттон күүппүппүт ыраатта. Уонна бу программа оттон биһи республикабытыгар уонна Россия үрдүнэн олох наһаа үчүгэйдик тэриллэн үлэлии турар. Олох дьоллоох күммүт буолан турар. Онон булата биһи олох өр олорбут олохтоохтор буоллахпыт дьэ. Икки холорум икки тыһыынча сылтан ыла ити дьиэҕэ олорон тымныытын барытын билэн олохтон үс оҕолну ити дьиэбэр өрө көччүтэн дьон кынаттаан улаатыннарбыт дьиэм онтон бу дьэ саҥа дьиэҕэ көһөрбүтүттэн наһаа да үөрэбит бүгүн дьоллонон турабыт. Тутууну Ницстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннүөҕэ. Бэлиэтээн эттэххэ, тэрилтэ Амма нэһилиэгэр туппут бу хас да биэгэ буолар. Монолитно-каркасный буолар, биэс этээстээх буолар, 34 квартиралаах, 34-тэн хүр баҕыһа переселение буолар. Аммаҕа биһиги тэрилтэ 19 сылтан тута сылдьабыт, уже бу төрдүс дьиэбит. Кэнники сылларга Амма улууһугар хаалбах туруктаах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү, тулаайах уонна ийэ-аҕа көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору дьиэнэн хааччыйыы бырагырааммаларынан аҕыс элбэх квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирбитэ. Аны сотору кэминэн бырагыраамманы түмүктүүр элбэх квартиралаах дьиэ тутуута Бөтүҥ нэһилиэгэр саҕаланыаҕа. Маны кытта биһиэхэ Бөтүн нэһилиэгэр мантан күһүн өссө биир дьиэ тутуута аһаланыахтаах. Ол онон дьэ бу 17 сыллаах хадылы хаарбах туруктааҕынан аатырбыт дьиэлэр переселениетын полностью бүтэриэхтээхпит. Оннук гынаммыт 24 сылга биһи биир сыл иннинэ, үбэ биэс сылга дылы бу ыытыллар программабытын эрдэ түмүктүүр кыахтанныбыт. Бу курдук олохтоохтор хаарбах туруктаах дьиэлэртэн сылаас, сырдык, киэҥ-куоҥ, толору хааччыллыылаах дьиэҕэ көһөллөрүн долгуйа күтэллэр. Итиэннэ эбийиэк кэмигэр түмүктэниэ уонна хаачыстыбалаах буолуо диэн эрэнэллэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.